super niver dequamur. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare dunda nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus a te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exaudi nos, Domine Sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, admitte digneris sanctum angelum tuum de caelis, qui custodiat, proveat, protegat, visiterat atque defendat omnes habitantes in hoc habitaculo, per Christum Dominum nostrum. Amen. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Abomine iniquo et doloso perripe me, via tua est, Deus meus, et fortitudo mea. Emitte lucem tuam et caritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Abomine iniquo et doloso perripe me, via tua est, Deus meus, et fortitudo mea. Kyrie eleison, Kyrie Kyrie eleison. Me dilexerunt et adexerunt in montem sanctum tuum, et in tabernaculum tuum. Iudica me, Deus, et discerne partem meam de gente nostra, ab homine iniquo et doloso eripe me. Quia tu es Deus meus, et fortitudo mea. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Oremus. Omnipotens Deus, omnium propitius respice, ut et argentu regatur in corde, et deservant et custodiatur in mente, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Hebreos. Fratres, quisquam assistet pontifex vultuorum bonorum, per amplius et perfectius tabernaculum non manu factum, id est, non huius creationis, neque per sanguinem hircorum aut vitullorum, sed per proprium sanguinem introidit semel in sancta aeterna redemptione in mente, scire in sanguinis hircorum et taurorum et seminis vituli aspersus, inquinato sanctificat ad mendationem carnis, quanto magis sanguis Christi, qui per Spiritum Sanctum semen ipsum obtulit immaculatum Deo, emendavit conscientiam nostram ab operibus mortuis ad serviendum Deo viventi. Et ideo novi testamenti mediator est, ut morte intercedente in redemptionem eorum praevaricatione verum superiori testamento repromissionem accipiant qui vocati sunt aeternae hereditatis in Christo Iesu Domino nostro. Eripi me, Domine, de inimicis meis, dulci me facere voluntatem tuam. Liberator meus, Domine, de gentibus iracundis, ab insurgentibus in me exaltabis me. A viro iniquo eripi es me. Saepe expugnaverunt me a iuventute mea, dicat nunc Israel, saepe expugnaverunt me a iuventute mea, et enim non potuerunt mihi, supra dorsum meum fabricaverunt peccatores, prolongaverunt iniquitatem sibi. Dominus iustus concidit cherites peccatorum. Dominus vobiscum. illo tempore dicebat Iesus turnis Iudaeorum, quis ex vobis arguit me de peccato? Si veritatem dico vobis, quaere nam creditis mihi? Qui ex Deo est, verba Dei audit, proterea vos non audistis, quia ex Deo non estis. Responderent ergo Iudaei et dixerent ei: Nonne bene dicimus nos, quia Samaritanus es tu, et daemonium habes? Respondit Iesus: Ego daemonium non habeo, sed honorificato Patrem meum, et vos inhonorastis me. Ego autem non quaero gloriam meam, est qui quaerat et iudicet. Amen, amen, dico vobis, si quis sermonem meum servaverit, mortem non videbit in aeternum. Dixerunt ergo Iudaei: Nunc cognovimus quia daemonium habes. Abraham mortuus est et prophetae, et tu dicis: Si quis sermonem meum servaverit, non gustabit mortem in aeternum. Numquid tu maior es patre nostro Abrahae, qui mortuus est? Et prophetae mortui sunt. Quem te ipsum facis? Respondit Iesus: Si ego glorifico me ipsum, gloria mea nihil est. Est Pater meus qui glorificat me, quem vos dicitis qui Deus vester est, et non cognovistis eum. Ego autem novi eum, et si dixero quia non scio eum, ero similis vobis mendax. Sed scio eum et sermonem eius servo. Abraham pater vester exultavit ut videret diem meum, vidit et gaudiosus est. Dixerunt ergo Iudaei ad eum: 50 annos nondum habes, et Abraham vidisti?